шовданашка. Хийла гина цунна, хийла дайна, дилхан даге лаца далал юххе. Дийца велча, дийца ца луш мухха, дилхан даге лаца далал юххе. Дийца велча, дийца ца луш мухха, лаьий хьуна ган дӀаяхна зама. Лаахь вала лекхачу ламбу тӀе, гур бу хьуна дай баьхна мохтане. Цул исбаьхьа сурт кхин хир а дуй те. Тахана вай кхочур долу йовза билгалъяьккхина юрт шен хазаллица гӀараяьлла Веданан районера тевзан ю. Цуьнан исбаьхьалла, гӀаролхой санна лаьтта лаьмнаш, шийла шовданаш, хаза Ӏалам ду. ИссолгӀачу бӀешерашкара дуьйна гӀезалой-монголаш тӀелаттале дуккха а хьалха кхоллаелла, хьоле, амма чолхе дахар долуш истори ю тевзан юьртан. ХӀинца евзачу суьртехь кхоллаелла 15-гӀачу бӀешерийн юьххьехь, АстагӀ Тимуран эскарш дӀадаханчул тӀаьхьа. 19-гӀачу бӀешерийн чаккхенехь паччахьан эскаран хаамашца тевзан Нохчийчоьнан 35 ширачу ярташна юкъайогӀуш ю аьлла билгалдаьккхина ду. Совет Ӏедал долчу заманахь цхьана ханна Кирово цӀе лелийна цо, цул тӀаьхьа Киров-Юрт аьлла. 90-гӀачу шерашкахь шен хьалха хилла исторически цӀе юхатиллина. Кху юьртан и цӀе тиллар масех кепара дуьйцу. Цхьа верси, шайх Мансур заманахь хиллачу тӀемашкахь дакъалоцуш хилла тайпана Элстан жо волуш цхьа стаг. Иза гӀазотехь кхелхинчул тӀаьхьа цунах йисина зуда шен берашца кхуза яха хиъна, хӀара меттиг дахарна дика ю аьлла. Оцу зудчун цӀарах тиллина бохуш ю. ШолгӀа, Сулейманов Ахьмада яздинчу топонимия тӀехь тевзин бохучу дешан иштта маьӀна до: тау — ломан, узен — хиш, туьркойн маттера гочдича, ламан хиш бохург ду аьлла ю. Кхин кхоалгӀа верси а ю и цӀе кхоллаяларан. Шира заманахь тӀемаша адам гӀелдича лома хьаладоьдуш хилла, цигахь лачкъа а, мостагӀчунна дуьхьало ян а атта хиларна. Амма дахаран хьелаш хала хиларна, жимма а паргӀато яьлча, нийсачу метте охьабуьсуш хилла. Охьадаха деза вай дӀо малхехь тевжина а йолуш, цунах яьхна ю хьуна цӀе, тевзина цӀе. Малхехь йирзина бохург ду-кх иштта, ло ца Ӏаш йолу меттиг, малхехь тевжина, кхетий? ХӀинца ша йолчу меттехь тевзан йиллар тайп-тайпана дуьйцу юьртарчу наха. Ламанца хилла ю. Ламанца кӀанте багийна гӀара билта, сехьа билта. Иштта цигахь баьхна уьш хьалха. ТӀаккха цигара охьабевлла уьш хӀокхуза, охьабевллачу хӀара меттиг хьун йолуш хилла. Хьун йолуш хилла, гӀеххьа юрт хилла кхузахь. Эццахь ву яьккхина, дӀо дехьа йистехь кешнаш а долуш, хӀинца чуьрташ дац оцу тӀехь. Иштта баьхна уьш. ТӀаккха алсам адам дебаза бевлча, тӀаккха дӀалахьа, охьаяьхна цара юрт, Тевзан аьлла цӀе а тиллина. ХӀара Тевзан охьаялар муха ду? Сайн дийцарехь, дас дийцарехь, Тевзан ирзо олуш хилла хӀокхуш дуьххьара, кхузахь меттиг. Вовшийн улле Ӏарсал дӀаса цӀенош, дӀаса гено хилла вовшийн. Юха, и тӀом болчу хенахь, и дӀо хьалабохуш болу, и некъ, вай хьаладаьккхина болу некъ, вай хьаладаьккхина болу некъ буй, цуьнан цӀе бӀо-некъ олу. Военная дорога или войсковая дорога. Иза Эссинчу кхача, оцу Куринский полк Пермера ю-кх иза. Цо баьккхина бу, хьун хилла хӀокхуш, хьун хьокхуш, и некъ беш, дӀо Эссинчу тӀекхача баьккхина бу цара и некъ. И боккхучу хенахь хӀара хӀокхуш юрт хууш хилла царна юй. Эскар шара эцна вай хӀинца дӀахӀоьттинчу эскар дуй, цига шайн эскар дӀа а хӀоттийна, цхьадолу дакъош эскар хьала а дахкийтина, юьртара хӀокху юьртахь Ӏаш болу нах цӀенош дага а деш, охьабалийна цара. Шайна лаьмнаш уллехь ца хилийта уьш, оцу шайна гушчохь хилийта. Цундела оцу маьждиг долччохь, шовданашкахь, цунна гондахь дуьххьара цигара дӀайолийна юрт йилла. ТӀаьхьа тӀекхуьуш берш, шай-шай юьстах бовлуш, иштта тӀехӀотталуш, иштта дӀаяхана ю. И юрт ширачех хиларан тешалла ду археологашна кешнаш ахкарехь карийна билгалонаша. Кешнаш муха дахка ду? Кхуза хьабогӀучу хенахь бусалба дин дуй, и ца хилла цкъа дуьххьара. Оцу кешнашка гойтуш ду и. ДӀабухкучу хенахь хӀокхушкахь ваха а ховшийна дӀабухкуш хилла, гондахь кхабаш йоккхий. Цхьа аса ю иштта оцу кешнийн цигахь хилла. Важа аса оцу кешна чохь, тӀулгий экъана ю, яьшканаш еш, иштта бехкана аса ю. Цул тӀаьхьа бохуш берш, тӀаьхьара иза бусалба дин эцначул тӀаьхьа. Оцу чолхечу заманахь цхьана агӀо гуттар тӀемаш беш, вукху агӀо хала дахаран хьелаш, чу сада ца дуьтуш адаман хене долу барт хиларо ницкъ луш хилла. ГӀиллакх долуш, вовшийн ларам беш, аьлларг аьлла а долуш, тӀаккха эшначунна гӀо, накъосталла а деш, ту боцчунна, говр йоцчунна, хаза вахана вуьйр гӀо а деш, цӀа деш волчунна, цунна а гӀо деш, иштта бертахь баьхна-кх и хьалхалера баккхий нах. ГӀиллакхца, ларамца цхьаьна дин чӀогӀа долуш меттиг а хилла. ХӀинца вайн маьждиг долуш тӀехьа хьуьжар йина. Оцу хьуьжарехь деша а доьшуш, Махкатера Абу-Бакар, Ӏабдул-Ӏазим, тӀаккха Бола, Катиамера Макей Ӏабдул-Хьалим. Иштта и нах, дукха нах хилла, царал кегийнаш цига хьуьжар йина, оцу хьуьжарехь деша а доьшуш, эццахь маьждиг а йина, и юрт а йиллина, хи долчу охьа бахана кхузара, шаьш деба ма деббе. БелгӀатахь, Тевзанахь бен хьуьжар ца хилла Ведар районехь. Веданара хьа уьхуш хилла, БелгӀата уьхуш хилла, вайн кхуза уьхуш хилла. Хьуьжарш тӀаккха тӀаьхьа дешна нах бевлча йихкина цара. Нахахь Ӏилма ма ца хилла, Ӏилма ца хилча хьуьжар юьллур ма дац. Тхан эвлахь мел вара воккха стаг, массо а Къуръанаш дешна вара хьуна, цхьаъ вацарна Къуръанаш деша аса. Тевзанара хӀара баккхий нах тахана хазахетарца шайн дай баьхначу метте баьхкина. Хьалхо ма-аллара, кхузара хица хало хиларна, охьабахна уьш хӀинца юрт Ӏуьллучу метте. Совет Ӏедал долчу хенахь ялта туьйсуш, пайда оьцуш дара хӀара латта. Карарчу ханна салтеша дӀалаьцна. Дола деш ца хиларе терра, гоьллаш яьлла, къух юкъа а яхна, эрна лаьтта ша ю. ХӀинца юрт Ӏуьллуш ю шовданашкахь, гонах хьаьннаш, дакъаш, лаьмнаш долуш. Кхаа декъе екъаелла а ю иза. ХӀинца хӀара ваха догӀуш долу хӀара шовда ду-кх вайн, дуй? ХӀокхул сехьа хӀара вай тӀаьхьа лаьтташ дерг ду хӀара, Ӏиналла сехьа хуьлу-кх вай хӀинца, вай оццахь хилча, Ӏиналла дехьа хуьлу-кх. ТӀаккха оцу шовдал дехьа иштта юкъа ваха йогӀуш ю, оцу юьртан аса и эвла тӀе ю. Юха цул тӀаьхьа хӀара санна охьаоьхуш долу шовданаш ду цигахь, кхетий? Оцу шовданашал дехьа таьӀначу ваха йоьдучул иза и тохий чу ю. ТӀаккха кхаа декъе екъало. Иштта хьайогӀуш ю. Исторехь бисна кху юьртара Ӏалбик-Хьажа, Лорз-Хьажа цӀе йолу. 1867-чу, 68-чу шерашкахь хиллачу гӀовттаран хьалха хилла тхьамданаш. Ямартло йина йийсаре вина и шиъ а 1868-чу шеран 34-чу октябрехь. Ӏалбик-Хьажа бохуш хилла и церан тхьамда. И тхан ден ден да Лорз-Хьажа бохуш, и хилла. ТӀаккха и оцу цхьана паччахьца цхьа болх беш хилла и цуьнца. Юха ша дӀавоьду дан хьенех аьлла, и хьаваьлла цигара. Хьаваьлча, цул тӀаьхьа ялх йоккха топ йолуш, хьалхалера Ӏедал хилла-кх и, Николай. ТӀаккха и тӀемаш бина цара, тӀемаш беш, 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 хӀокхеран герз бен хӀумма а ца хилла. Юха, мала хӀунда аьлча, ницкъ алсам хилла церан, хӀокху Веданан районе хьалабаьхкина уьш. Цхьаъ бен тӀебоьдуш некъ боцуш, Ӏадоьллучохь, тоьланаш а яьхна. Юха шайна оцу буц олу, къаж олуш хӀума ю, гоьна меттана уьш кӀел а яхкина, шайна и дӀанисбелла Ӏадаккха. Юха царах цхьаъ муххо предатель хилла-кх церан. Пурс топана Ведана тӀе а веана, делахь ахь ша дӀавахийтахь, кхин дӀа церан бохийла некъ бац, хӀара цхьа некъ тӀебоьдуш а бу, уьш хьалаьца ца лур болуш, ша дуьйцур дара хьуна, вохуьйтур ву ша. Эццахь хьалаэцна уьш 18 гӀала охьа а вигина. И тхан ден да Лорз-Хьажа а цхьаьна. ВоьалгӀа веллина, пхоьалгӀа веллина тхан ден да и Лорз-Хьажа а хьалавеллина. Уьш 16 хьалавеллина, уьш виъ валийтина цара кӀелхьара. Нехан эсехь висна ГӀовта-Хьажа ша динчу дикачу гӀуллакхца. Оцу заманахь нехан хьал-бахам, долу рицкъа даьхнешца хилла. Шаьш нах лахенга охьабевллехь а, лелош ирзош ламанца дара церан. ТӀебоьдучу некъ ца хиларна, ломара ялта гехь охьатекхош, къахьегара совдалар бахархошна. Дукха даьхни хилла. Оцу даьхница дуй хьуна долу хӀума нехчинаш еш хилла, даьттанаш дохуш хилла. ГӀали тӀера гӀазкхашца хуьйцуш хилла цара, и товар цара хьалуш, гӀишло, и акхар нехчий, даьттий, моз дӀалуш. ТӀаккха оцу тайпана хьал хилла дуьйна, хьал хилча, тхан ден ден ши ваша, шаьшшинна туьканаш хилла эвлахь. ТӀаккха ИсмаьӀийн ши ваша хилла, ИсмаьӀийн тӀаьхье ю тхо. Мама-Ӏела-Хьаьжи, Ӏийса-Хьаьжи хилла, цаьршинна туьканаш хилла, и шиъ хьал долуш хилла, ГӀовда-Хьаьжи хьал долуш хилла, ГӀовда-Хьаьжин даьхни хилла. ТӀаккха уьш кхоъ хьаьжцӀа цӀа вахана. Хьалха Николай паччахьол зама ю, муьлха шераш ду ца хаьа суна. Вахча цигахь Ӏаш вара шар жимахволу ваша Ӏийса-Хьаьжи, керахь цхьа кӀант волуш, жима зуда а йолуш хилла, ша 25-26 шо долуш стаг хила таро ю. И цигахь велла, и цигахь дӀа а воьллина, муха цигахь хан а яьккхина, цӀа вогӀуш хилла хӀара шиъ. ТӀаккха иштта хӀара шиъ хьавогӀуш, Красный море тӀе оцу кеманна тӀе хиъна хӀара шиъ. Мачтовой кема, мох баьржа дӀадоьдуш, даьржа соцуш. Оцу тӀе хиъча тӀаккха ГӀовда-Хьаьжа цомгуш хилла кхуьнан. Цомгуш хилча дуй хьуна, церан тухуш де хилла, ялх де, ворхӀ де, маса де хилла ца хаьа суна, оцу деношкахь гӀоле ца хуьлий, хӀурда чу кхуьуш тӀаьхьа болчарна лазар ца далийта, чума, холера, лазарш хилла иштта цигахь заман чохь. ТӀаккха и хан герга кхача волаелча, хӀокхо тӀе а таьӀна, ГӀовда-Хьаьжига аьлла: «ГӀовда-Хьаьжа, хӀун юур яра хьан?» аьлла. «ХӀумма а юур, ха Ӏайолуш ца хилча, хӀумма а юур яц, хӀумма а юур яц», олуш. Юха а, юха а хьовзийча, карор яц аьлла кхуьнга цо, хӀума карор яц хьуна. Ца карехь алахьа шега аьлла. Котам чорпа дан гена-кх шена аьлла цо. ТӀаккха меллаша ведда хьала а вахана, и кема карахь долчуьнга деши хилла, тӀоьрмигаш чекхвер. ХӀара деши ду хьуна, оцу шена цомгуш стага цхьа хӀума ехна шега, и тӀекхаччалц ахь дита, хӀара деши ду хьуна аьлла. ТӀаккха цо витина и. ТӀаккха оцу юха мох баьлла дӀабуьйлабелча, цхьа де даьржа, ши де даьржа делахь, цхьа остров гучуяьлла, тӀаьхьа цӀа а долуш, котам, бад, хӀума а йолуш. Эццахь паргӀат мах белла саса кема лодкица тӀе а вахана, цигара котам а еана, и кхехка а яйтина. Ша кхозлагӀа бага чорпа йоьттуш, ши бӀаьрг хьабиллира боху бах ГӀовда-Хьаьжас. ГӀоле яьлла. Оцунах та а велла, цӀа валийна цо и. ЦӀа веача, хӀокху Мама-Ӏела-Хьаьжас чӀерашка вуучара ваьккхина-кх ша, тӀаьхьара тӀаьхьенга а дӀахаийташ элира бах. ХӀокхеран нахана несал леладелаш аьлла, тӀаьхьара тӀаьхьенга а. ЦӀа ма веа цо шен даьхни теттина дуй хьуна, ахча ма хилла цуьнан. ГӀали тӀера гӀазкхий а баьккхина, прямой дӀа километр некъ, басах дӀа тархтарш лелаш. Некъ баккха оттул бала хьоьгуш. ТӀаккха тхан дас дийцара, ша жима стаг вара бах хӀетахь дуй хьуна. ГӀайрах тӀулга тӀе кхаьчнера бах гӀазкхий, окхул дӀа боккхуш, тӀулга тӀе кхаьчна, пеппаш охьадетташ, орамаш дохадохуш. Басах дӀа даккхий пеппаш долуш меттиг ма ю и. Боккхур бац шаьш оцу, тӀаккха оцу тӀулгах некъ баьккхича, 2 сом уьш метрна, аршин ара кхета. Цара гӀала а бахана, бурош а деана, чу-чу молханаш а дохкуш, лелха а лелхойтуш, иштта чекхбаьккхира бах. Сехьа йисте доьгӀна сурт ду цуьнан чӀогӀа кечдина ГӀовда-Хьаьжин юрт. Уггар коьрта тхан ламанца сайдинит бина некъ бу-кх и, чӀогӀа оьшу некъ бара-кх и. ЧӀогӀа оьшу некъ бара. Карарчу ханна юьртахь некъаш ду, дахаран оьшуш хьелаш а кхоьллина. Хазачу Ӏаламо чуверзаво кхуза вогӀург. ГӀаларчу сихаллех, гӀовгӀанех садаӀа луучун аьтто бу кхузахь цӀеначу хӀаваах марзо эца, баш ораматаш йовза. Ткъа гуттар а Ӏалуучун дика кхиамаш бохуш, шен башхаллаш йолуш школа ю. Цигарчу дешархоша дуьненахь а, махкахь а бохучу толамашца шайн школан, юьртан дика цӀе йоккхуьйту. Кху школехь спортивный секцеш ю, уггар хьалха коьрта Ӏалашо лаьцна здоровый образ жизни учащихся и духовно-воспитательный балхе тера дӀанисбина, тӀаккха цунна кхиамаш вайна гуш ду дерриге, футбол, спортзал чохь, ерриге спортзал дӀалаьцна ковёр хилар, тӀаккха циге ерриге юьрт бохург санна, суьйранна 6 сахьт даьллачул тӀаьхьа буьйсанна 10 сахьт даллалц чохь бераш заниматься деш ду. ТӀаккха кху юьртара тхан выпускник волуш Абуев Ислам Кубок мира йоккхуш Германехь дакъа лаьцна, цо хьалхара меттиг йоккхуш, иштта дакъа лаьцна. ТӀаккха Кубок президента Чеченской Республики, Герой России Ахмат-Хьаьжа Кадыров, цуьнан оцу турнирехь хьалхара меттиг яьккхина, вай паччахьо машен совгӀат деш, тӀаккха ахчанца совгӀат деш, иштта кхиамаш бу кху дешархоша бохуш. ТӀаккха «Умнее всех» волуш республиканский конкурс ю. Оцу конкурсехь финале яьлла 11-гӀачу классера дешархо ю тхан, хӀинца кхана финалехь дакъа лоцуш ю. ТӀаккха кхо звёздочки, цхьа ордер яьккхина цо, и боккха кхиам хета тхуна, тхайн школера дешархочо и кхиам бина. Школерчу берашна дика масал хилла лаьтта сийлахь бохучу тӀеман ветеранаша немцашна тӀехь баьккхина толам. Цара гайтина турпалалла йитта ца ялийта школехь 63 кепара стенд. Оцу тӀамехь дакъа лоцуш кху юьртара 51 стаг хилла, дийна цкъа 13 веана. Царех 10 Брестан гӀап ларъеш хилла. Юьртан хазна лору кхузара маьждиг, хьуьжар а. И маьждиг дона, 1913-чу шарахь дона, юкъарчу кепехь дина ду иза. ТӀаккха и маьждиг дона дечу хене, цхьа тоба олу кхо, бригада, до, ГӀойтӀарий, ЖимчӀатагӀарий, Шеларий, хӀара Тевзанарий, и диъ маьждиг динарг цхьа тоба ю. И деш дона, массо а тайпа къаьмнийн дона, говзанчаш хилла и дечу хене. Ну, куьйгалла деш дона, шайн уллера ярташкара нах хилла. Дерриг дика долуш цхьа а меттиг а яц, ала деза, шайн проблемаш кхузахь а ю. ХӀинца тӀаьхьа кхуьйсуш тӀаьхье ма яй вай, оха тӀаьхьенна дуьхьа дехаш ду вай. ТӀаккха кхеран судьба суна лично цхьанна а яц и безразлично, суна тем более яц, со оха ишколехь болх беш хилла хиларе терра. Кху юьртахь клуб яц таханлерчу дийнахь. ТӀаккха хьалакхуьйсуш, тӀекхуьйсуш долу чкъор ду, кегий нах бу, зудабераш ду. ХӀара дийнахь ловзарш дац, хӀара дийнахь синкъерамаш бац. Вай истори поднять ян гӀерташ вай хилчи, тӀаккха и хӀума дӀадахьа, дӀалело меттиг яц. И меттиг хилча, масане ду иза. Спортсменаш бевр бара, артисташ бевр бара, яздархой бевр бара, тӀаккха илланчаш бевр бара. И шайн таланташ гайта хӀокху юьртахь и меттиг тхан яц. И сан чӀогӀа больной вопрос ду тхан иза. Дийца-м дуьйцу оха гулделлачохь. Ну, дальше слов, больше дела нету. ТӀаккха юха массеран а таронаш хӀокху юьртахь цхьатера яц. ТӀаккха тарелка, приставка эца массеран а ахчанаш дац. Сан а, кхечуьнан а хиларх, и Грозненский канал гойтуш яц кхузахь. ТӀаккха шен республикехь долу дика а, вон а ган ма лаьа оцу телевизор чохь воккхачунна а, жимачунна а. Оьцуьнан и канал тхуна освещать деш, и гайтар, и дехар а дара сан юьртан цӀарах. Нехан заболевший вопрос ду иза. Наболевший вопрос ду. Адамо мел дукха йийцахь, хенан маше я цуьнан ницкъ ца кхаьчна, я кхочур бу ала меттиг яц. Амма шира хан муха ю хаа лууш верг билгалвалахь, хӀара хьера оцу Ӏалашонна дика йогӀуш хӀума. Кхуьнан билггал мел хан ю ала хӀокху охьадогӀучу хин бен хуург хир дац. ХӀара йина дечигаш хенан яхалла Ӏаьржъелла, цхьаерш яхкалуш хийцина. Дуккха а хьархой а хийцабелла кху чохь. Ткъа хьера тахана а дийна ю болх беш. Цуьнан туьйранан гӀовгӀа гонах хезаш ю, мерза ахьаран хьожаш шеца дӀасаяржош. Кху юьртахь хьалха 25 хьераш, чархаш хилла. Уьш иштта дукха хиларан бахьана хӀара юрт тӀехь йолу латта шовданийн шорто йолуш хилар ду. ХӀара гали, хӀинца хӀара цхьа гали ду, суткехь цхьа гали доккху болх беш. ТӀаккха и гали шен хьа а шаьш веанчо оцу болан луш ерг бола бу и. ХӀара цхьа хӀума ю-кх оцу гали тӀера луш ерг. Иштта и принцип ю-кх хӀара. ТӀаккха тӀулг чӀогӀа дика нисбелла, дика тӀулг бу, хазна яц, суна схьахетарехь республикехь хир яц, хӀара санна ахьар дика доккхуш хьера ю и. ХӀара кегий долу дуьйна тхуна йойуш ю, хӀара хьера гуттар тхуна дукха ма делира кхузера. ТӀаккха иштта болх бу кхуьнан. Леррина тидам тӀебахийта хьакъ долуш ду кху юьртара дарбане хьосташ. Уьш дерриш а вовшахкхетий, кегийта толаш хуьлий, юьртан юьстах доьдучу бассах кхетий, цунах цӀена шийла хи хуьлий дӀадоьду. Баккхийчара дийцарехь, хьалха кху юьртахь 300 герга шовданаш хилла. Карарчу хенахь церан терахь лахделла. ХӀора шовда шен-шен цӀе йолуш ду. Цул совнаха, хӀора шовдан цхьана вукхунах тера боцуш чам а бу. ХӀара шовданаш хӀокху юьртахь адамаша пайда оьцуш 41 шовда ду. Тодина, кечдина, наха хи хьаоьцуш дерг. Вуьшта а хьадуьйлуш дерш вовшахтоьхча, хӀорш 100 сов хир ду. Ткъа хӀора шовдана, хӀинца вай-м цецдевр ду и аьлча, хӀоранна цхьана юьртахь хьадовлуш далахь, хӀоранна шен-шен чам бу оха шовдане. ТӀаккха оха гӀали тӀе лаборатори дахьийтина, оха юьртахь мел долу, хьан мел долуш долу шовда. ТӀаккха царна юкъахь расхожденеш хилла, массарна а юкъахь. Цхьаъ вукхунах тера доцуш, цхьа шайн-шайн хӀокхахь залегание, тӀаккха, хӀун олу цунах, глиняный залеганеш йолчара хьадолуш дерш ду, тӀаккха жагӀаш юккъера хьадолуш дерш ду, юха дитташ алсам долчохь за счёт деревьев выделяться дерш иштта хьадогӀуш дерш ду, дукха-дукха кхузахь шовданаш. Мерза шовданаш ду, хазнех санна. ТӀаккха аьхкенна тӀехь ког чу билличи, ког чохь латта а ца ло, 6 минотехь оццул чӀогӀа шийла ду хӀара. Ӏан тӀехь бан дагадеъча, жимма мел вон хуьлу температура, 1 градус ялахь, 2 градус ялахь, разница йолу кхаьршина юкъа. А вуьшта круглый год иштта хьадогӀуш дора, гӀорош дац аллиг цкъа. СадаӀа мел оьшу массо а хӀума кху юьртахь ду: тийналла, олхазаре эшарш, чохь чӀерий лела шовданаш. Ткъа диттий, бейца хьожа йогӀу хӀаваъ мел цӀена ду. ХӀокху заманахь гӀаланашкахь, цхьайолчу ярташкахь а ца тоьу, урамашкахула ловш, дедда лелачу берийн гӀовгӀано шатайпа самукъане йо Тевзан. Хилларг, лелларг халкъане сехьа деха, цунна теш ю вай беркате зама. Хьан тӀулгаш тӀехь эзар шерий Ӏеха, хьан болатан каг ца гелла амал. Хьан тӀулгаш тӀехь эзар шерий Ӏеха, хьан болатан каг ца гелла амал. Хьан бӀаьрг баккъал исбаьхьа хазалла, хӀинца дешнаш тоьар дарий техьа, шовданаш хьан мерза ду масала, чархаш юй доху хьераш нехан. Шовданаш хьан мерза ду масала, чархаш юй доху хьераш нехан. Тевзана со кхиъна ю хьан бена, ламанан аьрзунан кӀорни санна, хӀора буса го хьо суна гӀена.